Ka bisa semper ku awe i tur dia djawoki padilanti, Kushanek, amo chance aki. Djawoki padilanti nos no ta fomentá koalishon mas. Nos a pidi MFK. Nos a pidi pueblo di Kòrsou, nos a pidi pueblo di Kòrsou pa vota sin reserva. Pa Movementu Futuro Kòrsou, MFK. I esei ta lokual nos a sigui te den oranan di anochi awe pidiendo e pueblo di Kòrsou pa sin reserva vota pa MFK. Nos tin e speransa ku awe despues di e voto ku pueblo di Kòrsou ta ehersé i gradisiendo mi famia, Cecily, Cecily, Sofia. Nos ta yama Dios danki pa no obstante tur e atakenan, e medionan di prensa ku tambe a fomentá krítika infundá pa tur esnan ku a hiba kampañanan sushi kontra nos, nos ta pidi deskanso pasobra awe pueblo di Kòrsou ta ehersé su derecho di voto, respetá e desishon di pueblo. Ora nos a drenta kasnan. Bario pa bario, nos a sabi di rekonosé pakiko e kambio den nos bida tin ku tuma lugá. No tin momento ni tempu mas pa postergá e kambio den bida di tur nos habitantenan ku ta deseá den profundidat di su kurason un kambio. I e kambio aki ta drenta awe na vigor despues ku e votonan tur ta den e makutu di MFK.